Lluvia de Chichiguas, 12 años, marcando tendencias en un mundo de diversidad. Es el inicio de una nueva etapa de esta radioestación cultural, La Voz de las Fuerzas Armadas. Desde República Dominicana para el mundo. La cabina de La Voz de las Fuerzas Armadas, con tecnología a otro nivel. Hola, soy Sujei de Jesús Ives, productora general y conductora oficial del espacio radial Lluvia de Chichiguas. En esta mañana del 9 de mayo estamos sumamente felices desde esta cabina de la voz de las Fuerzas Armadas de la República Dominicana y por supuesto agradeciendo esta oportunidad maravillosa de estar inaugurando este hermoso espacio.